Үтүө күнэн күндү доҕоттор, мин аатым Күн Кыыма. Бүгүҥҥү биэриигэ ыһыах туһунан санаабын үллэстиэхпин баҕарабын. Сыл аҥарын тухары буолбут үлэбин, кыратык маннык сааһылаан, туох ханнык үлэ барбытын, хайдах ааспытын, аны туох үөрэммиппин кэпсиэхпин баарабын. Бу каналбар кэпсээбитим курдук, хаас бараммын Москваттан материаламмын халадаайтыгар ганаммытым дии. Халадаайтыгар ганаммытым уонна хаас март каһаҕалаан баран түөтэ иһигэр сөп, түөтэ иһигэр атукка тиийбэтэрэ былааччаны тиктибит. Спейдаабатыбыт уонна туохабыт били Дети Азии буолан цехтарын бары загруженныйдар, ол иһин туох паайта били барыта ыксал, маннык ыгым бириэмэ аҕыйах паайа эбит. Лаппа эрдэттэн бэлэмнэниэххэ наада эбит. Холобур, хаҥа дьыл өссө хаҥа дьыл кэнниттэн да буолбатах, иннинэ баһылаах. Бэлэмнэниэххэ наада баһылаах. Ото теорияны бэрбэр кэлээтэхпит дии, холобур, натуральный таҥастары дьон хаҥа эрэр эбит диэн бэлиэтээтибит. Уонна туох баарый, били уникальный дизайннаах, били хатыламмат элбэх маннык туох курдук били потоком эбистэр элбэх платье буолбакка аҕыйах киһиэхэ баар эксклюзивнай таҥастары дьон эмиэ сэҥээрэр эбит диэн быһаардыбыт уонна бу туоҕу эмиэ улустаныллар эбит били икки били трансформер курдук иһинэн кэтэр платьены холор туспа кэтиэххэ хөбүн эмиэ ону эмиэ сэҥээрэллэр эбит диэн мин Орбейбер маннык галочкалар туорталаатым сөп уонна олус элбэххэ өссө били маннык туохтаатым аныыскыга манныкына ханаада диэммин бэйэбэр туохпаатым пункт бөҕөтүн маннык хоруннум. Ону таһынан курс ыыппытым дии, халадаай курсун ыыппытым. Ол халадаайым курсун эмиэ чэ примерно отуччака киһи ылбыта. Атын отчуоттаабыттарынан аҥардара тиктибиттэр, аҥардара өссө тиктиэхтэрэ диэммин эрэнэбин. Уонна выкройкаларбытын честно эттэххэ аахпатаҕым элбэх выкройка барбытын. Но эмиэ баһаам выкройка барда. Холобур, туохха мир пряжи шитья туттарбыппыт, онно атыламмыта уонна бэйэбититтэн эмиэ лаппа элбэх выкройканы интириэһиргииллэр. Уонна онлайн эмиэ хаста выкройканы ыланнар тохтуллар биле атын дойдуларга да олороннор бэйэлэрэ бэчээттэн тиктибит буолуохтаахтар биһигин отметкалаарын мой крою. Онтон ыһыах туһунан этэр буоллахха, Туймаада ыһыаҕар сылдьыбатаҕым ыраатта. 2010 хаһан сыллаахха бүтэ буолла. Тэ оҕом кыыһым кыратыгар түүн күн көрсүүтүгэр индия курдук эрэ барар этим һэп. Онтон толору маннык алгыстаах, туохтаах ыһыахха сылдьыбытым диэтэ 17, 18 син сылларга сылдьыбытым баһалаах. Онно ол кэнниттэн үчүгэй сылдьылыкпын онно быйыл эмиэ түүҥҥэ диэри иистэнэммин туохха ыһыах арыллыытыгар успейдаабатаҕым күнүс тиийбитим. Ох, зацените масштабы диэбит курдук типа. Это все парковка. О, ну ходили. Ну, парковка на хам хататын барта был. Блин. Быһылы кирдим. Ытыах пардира мастан баран кэллим ыһыахты. Онон били туох курдук көннөрө сынньана, бастаан контент устуом, мин дьэ настройдаах барбытым. Онон тиийэн бараммын маннык туох эйгэтигэр кустаран хайсытым хадары чэй бай маннык налыйаан хаалбытын эргиэһэ олох барыта маннык көтө сылдьар халгыҥҥа аны киһи тиийэн баран хадары били маннык налыйан хаалар уонна ачы мин тугу да гыммат эбиппин устубат эбиппин барытын бэйэм хайдах баҕарарбынан потокка диэки илдьэринэн көрүөм уоскуйуом күлэйдиэм ыксаабакка барытын сылдьан кэрийиэм диэммин короче видео устубатаҕым ол иһин бу кылгас кадрдар онон манан тохтор эрэ бааллар быһыта устуулар эрэ симэхтэрим тохторун буламмын түһүлгэлэрин буламмын кинилэр тохторун көрбүтүм выставкаларын көрбүтүм ол эрэ түһүлгэ сылдьыбыт курдук санаммытым толору маннык дии уонна маастардары кытта эмиэ көрсөн кэпсэтэн кинилэр оҥоһуктарын сэҥээрэн олох интэриэһиргээбитим ахан ону устубатаҕым эмиэ бэйэм просто били туохха тохтилары били в моменте сылдьанары көрбүтүм сөп уонна бары бэлиэтии көрбүккүт буолуо сылдьыбытта дьон сылдьыбатахта дьон көрбүккүт буолуо хас биирдии киһи бу көрсүбүт киһиҥ бары тахылы таҥастаах чахчы Аха. Уонна били туохтар этэллэринэн, туох дииллэрий били, новостигаттан хоруйбуттар этэ дии хас киһи сылдьыбытый диэн Туймаада ыһыаҕар 204 тыһыынча киһи сылдьыбыт. Представляете, да? Хатаан маны тибаатер бадарааттанныга 204 тыһыынча киһи диэн. Ол аата холор оччо киһи сылдьан астымыт буоллаҕына аныыс кыһылга сэлбиһэ дии. Ол аата хас биирдии киһи та кэтэр хахылы таҥас кэтэр буоллаҕына, төһөлөөх элбэх өссө үлэ кэтэһэрий? Иистэнньэннэри. Онон бары иистэнэ үөрэнэ сүүрэбит. Быкырай оҥотторо кэлэбит. Аха, уонна бэйэбитин, чугас дьоммутун хахалыы таҥыннаран, хахалыы таҥнан химэнэн, аныгыс ыһыахтарга көрсүөхпүт диэ. Уонна ыһыах хаһыдьан буллаҕына маннык биир тугу хайаатым. Биир хүмэ ханааны тутан ыллым хэп хайдар били маннык сылдьан онно маннык сылдьан эбэһээт маннык ону маны бэлиэтии көрөбүн уонна быйылгы ыһыахха холор маннык диэммин бэлиэтии санаатым ити алгыс коспайдаабатаҕым диэтим дии атын дойдулартан кэлбит ыалдьыттар онно ол сынан биле ыһыахха бастакы сылдьар дьоннор куруук маннык ыйыталлар дии хайдах бу маннык эһиги тута сылдьаҕытый илдьэ сылдьаҕытый маннык астык культураны Бу үйэлэр тухары маннык хайааҥҥыт хүдэрбэккэҕит илдьэ диэн ыйыталлар дии били традицияларгытын иһин диэн. Тоҕо эрэ ону ханаан кэлбитим уонна хас биирдии хахылытаҥна сылдьар киһини көрөммүн киэн туттуу кэлэр исискиттэн киэн туттуу уонна туох курдук этэ урут буллаҕына маннык хаддара туох курдук ылынар этим бартан ото билигин уруттаҕаны билигин даҕаны иһин биир ылынарым маннык туох айыылар хаамай чугаһыыр кэмнэрэ дии ыһыахха айыылар хаамай чугаһыыр кэмнэрэ биһиги бараммыт күнтэн күүс ылан маннык туолаан өбүгэлэрбитин кытта курдук алтыһан хаамай чугаһыыр кэмнэригэр курдук кинилэр алгыстарын ылынар кэммит дии Ону бар оннук хайдар оннук ылынабыппат да ыраастаныы, алгыстаныы диэммит ылынабыт дии ыһыаҕы. Ол эрэн быйыл буллаҕына ыһыах олох атыннык ылынным уонна оннук бэйэм ол осознаниябыттан ол били билиини билбиппиттэн диэ бэйэм испэр маннык переваривайдаабыппыттан наһаа астынным һэ. Ол хүмэханаам туох туһунан диэри ол хүмэханаам айар тутар хуохтан баары оҥорор уонна күннээҕи үлэттэн ыһыах тахсар эбит һэ. Ыһыах буллаҕына туга хуолтата изобилие диэн дии. Изобилие, ыһыах, өлгөм, туох диэн барыта баар диэн дии. Холобур, ол оннук барыны баар гыныы киһи күннээҕи үлэтиттэн күн аайы холобур Күн аайы биир маннык холобур иистэнэр киһи ииһин да, уһанар киһи ол оҥоһугун оҥоруутуттан, хомусчуттар күн аайы маннык дьарыктананнар билиһин биир эбиллэллэр буллаҕа дии. Ырыаһыттар ырыаларын күн аайы ыллыылларыттан, холобур айар тутар киһи күннээҕи олоҕугар ону барытын илдьэ сылдьарыттан тахсар эбит һэ. Ол аата биир күҥҥэ эрэ кэлэммит биһиги алгыс ылынабыт буолбахха, күннээх олохпутугар айар, тутар маннык ханааны илдьэ сылдьарбытыттан, олоҕу айымньылаахтык көрөрбүтүттэн уонна күн тура-тура биир дьыалабытын оҥорорбутуттан хуруйар киһи хуруйар, истэнэр киһи истэнэр, уһанар киһи уһанар, холобур ханнык баҕар үлэни ылан көрдөххө дии, Барыта үлэттэн, ыраттан, уохтан баар оҥорууттан өлгөм ыһыах тахсар эбит. Ол ханааны ылынаммын хайдара аа диэмин били маннык сила маленьких шагов диэн баар дии холобур туохха ти саморазвитие өттүгэр били бардахха уонна туох диэн баарый 10 000 били чаас үлэлиэхтааххын игин диэн бааллар дии ити барыта ону кытта маннык эбээстээх паайбыт уонна туохтарбыт биһэбүгэлэрбит Урут буллаҕына били уонна алаас алаастарын оҥордохторо дии аҕыйахтыы киһи буолан. Ол оннук олороннор кинилэр холор бэйэлэрин чугас дьоннорун эрэ кытта маннык алтыһаллар буллаҕа дии аҕыйах буоланнар дии. Онтон ыһыахха бары түмсэннэр мин бу оҥордум диэн холобур бэйэлэрин айымньыларын атын дьоҥҥо көрдөрөллөр. Ол билиҥҥи биһиги үйэбитигэр холобур бу бобуулаах этим даҕаны, бу ютубка даҕаны дии. Хас биирдии киһи бу мин оҥордум диэн бу маннык тугун көрдөрөрө, холобур айымньытын да үлэтин, бэйэтин үлэтин көрдөрөрө эмиэ ыһыах курдук эбит. Ото ити ханааны, короче, маннык тохтообутум. Билигин ити запустар диэннэр бааллар дии холобур. Запустар, били элбэх киһини хомуйан бараҥын, бэйэҥ туоххун туох эрэ хатабылгын үллэстэҕин, туох эрэ туоххун эрэ хайыыгын дии. Ол оннук биһиги өбүгэлэрбит былыргыттан гыналлар эбит. Ыһыахха холобур бары бары мустаннар, холобур чороон оҥорор киһи, ууста чороон оҥорор киһи ыһыахха кэлэн ол чорооннорун атыылыыр да, туох хара атыстаһар, там сүөһүгэ атыстаһар, хахалыы мааны таҥаска хоҥҥо диэбит атыстаһар да. Иистэнньиннэр кэлэннэр эмиэ барыларын ол таҥыннараллар, хайыыллар. Олон ханаан баран вау диэмин маннык ис-испиттэн маннык өссө билитигум киэн туттум өссө маннык улааппыта уонна ол ханаабынан маннык хайааммын күннээҕи олоххо күн аайы билэ оҥорор маннык кыра дьайыыларгын сыаналыырга холобур хиппилигин результат хуоҕун хуох курдугун иһин кэлин типа маннык барытын оннук гына сырыттаххына маннык кэлэрин хандар билбээн тохтуу киһи этинэн хаанынан ылынар курдук эбит онон ыларынным химе ханаа курдук быыһыахтан онна билигин ханыым холобур ааспыт неделяҕа сылдьаммын олон ханаабытым уонна атын хоруммутум ханаабытым буола да ыһыах кэннэ сразу ханаатаҕым дии онно ааспыт неделяҕа бастаан кэргэммэр кэпсээбитим Онто кэпсээбитим кэннэ оннук энергия оҕото буолбутум уонна хасынныгар сториска үллэстибитим. Онно рилс оҥоруохпун баҕарабын диэбитим онтон хоруммутум. Он хоруммуппар буллаҕына маны хайаан да каналбар кэпсиэхпин наада эбит дии санаабытым. Ол иһин бу эһигини кытта үллэстэбин. Эһигини туох дии санаабыккытын эмиэ манна комментарийга үллэстээриҥ. Уонна ыһыахха сылдьыбыт бу кылгас кадрдарым манна бу видеоҕа киириэхтэрэ. Өссө тугу этиэхпиний? Халқы ханна барабытый диэн да? Халқы ханна барабытый? Былааччылар тигиллэллэр дуһуохтуу. Былааччылар буллахана энергиям хайдах кэлэн иһэринэн таҕыстылар диэн мен холобур гынахпын хөп боло. А так выкройкаларбын билигин хайахпын баҕарабын, фокустуохпун баҕарабын уонна YouTube каналбын. YouTube каналбар билигин хайын арааһа каникул курдук буолара буолуо. Аха. Уонна Катям кэлиэхтээх Катябын кытта хаҥа сезоҥҥа ыалдьыттары устуохпут. Уонна балаҕан ыйыттан ютубка көрсүөхпүт. Урукку видеоларбын билигин тохторунан дьарыктана сылдьабын, субтитрын хуруйарынан дьарыктана сылдьабын. Онон хим биир төһө даҕаны били маннык биирии тахса турбатаҕын иһин үлэ бара турар каналга. Уонна хүтэримэҥ бобуулаах этимҥэ күннэ татаххалын онно киирэҥҥит хуруттарыҥ, ононнорбун онно көрүҥ, истиҥ. Уонна аныгыс көрсүөххэ диэри.